Amazi arashyuha ntiyibagira ibumbeho, kandi akimuhana kaza imvura ihise. Umubano mwiza nuko bakirana mu ishyirahamwe ry'ubwubatsi BMBC Construction. Ntacobuza udashima ko bakubakira. Naho afise ahaba akagira n'aho ashikira iyo avuye mu mahanga, yariyumviriye ku bamukomokako bivanye na akeyo nziza yahawe mu gisata c'ubudandaji mu ishyirahamwe BMBC. Yaciye ashima yuko nabo nyene bamwubakira. Murabishikirizwa n'umuserukizi ijisho ry'umukiriya wa BMBC Group ari muri Canada. Mu kiganiro twagiriraniye, nimumwumvirize. Umuntu aje nserukira yitwa Uwineza Agnes, aba mu gihugu ca Canada. Ndiyumva neza kuko umunsi wa mbere madamu Agnes aza kwitura iyo shirahamwe ryanyu rya BMBC Group, nukuri yaje atameze neza. Niyashika ngaha azovyivugira vyinshi bikwiye, mugabo umunsi ahashika baramwakiriye, baramwumviriza. Ndashimira Monsieur Vianney na Mune bashimye kumwumviriza ikibazo yari afise, après baremera kuja kuvugana n'umuyobozi arirongoye, nawe arumva ikibazo madamu yari afise, aracemera, agifata mu minwe nk'iciwiwe, hama baramworohereza mu kibazo yari afise, kiragendeka neza. Wenyine azovyivugira bikwiye. Rero kuri uwo munsi ivyo biba, nari ndi kumwe nawe. Nta kintu na kimwe novuga gushikiza isaha yashika ngaha, nkuko namuserukiye mu kuyibona iri mu ntango. We byinshi nta n'ibyo yanabonye cyane, mugabo umunsi azogaruka azovuga byinshi, azoshima gusumba na jewe kubw'ingene ibikorwa bya BMBC itayaga amasigara cicaro, kuko umuntu yahashitse hakiri chantier, akaraba n'ubu aho hageze n'ikiringo mwihaye n'iminsi bimaze, novuga ati ntaco ndagaya kuvyerekeye ivyo. Mugabo ico nzi co nibaza ko kugira arinde yiyumvira uwo mugambi wo kuvuga gure, niko yavuga ati: "Nkeneye aho nzotaha, nkeneye aho mbwira abana ati hajya ni iwanje." Nivyo nivyo kuvuga ngo amazi arashuha ntibagire ibumbeho. Yanse kutibagira iyava, malgré nibwo yoba afise uburaro bwahaba, mugabo ni wabo, akavuga ati abana nibagira aho bataha bazovuga ati baratashe mu rugo iwanyu. Rero ntiyigera haga, nibaza uko bazohasanga, kanatsinda ntihaga, oya, hazoba hari inzu nziza gusumba zirya zabo ingene zubatswe. Yego cyane. Kuvuga we rero nk'uwaserukiye uri mu mahanga, ariko kandi muri kano kanya reka ikibazo tugitumbereze kuri wowe waserutse ugashika mu bikorwa bya BMBC. Wobwira iki abatazi BMBC canke abayikurikira bayizi kure na kure, batarashika indani ngo babone ibyo BMBC ikora? Novuga kubw'amahirwe nagiriwe, nkaba je narayibonye, notumirira abandi abavyifuza, surtout abari mu mahanga n'abari indani mu mahanga bakunda guhura n'ibibazo bitandukanye by'ubutaka no kugura canke kubaka, ingene ibintu bivuna canke stress y'abakozi. Novuga ati uwufise uburyo ntiyorinda avunika, yokwemera akitura, hama akaganira n'ababishoboye n'ababijejwe n'abahinga bavyigiye, bashobora kuvuga ati ubutaka baramara kubwiga, bakamenya ati iki kizojaho ni iki, par rapport yuko ejo dusanga isanganya riguma riba, kwihindagurika ry'ibidukikije bituma n'ibi byose bizana ibibazo byiza. Ni ukuri ababishoboye, abari mu mahanga, abari hagati mu gihugu n'abari ngaha, twese ufise ubwo buryo bwo kwitabira BMBC Group ikamufasha mu bikorwa byayo bitandukanye, kandi atsinda numvise ngo ibisata bitandukanye. Utarahashika uwo menga biri mu majambo, cyangwa utarishikira kuri terrain ngo birabe, wogira ni bya bindi by'uko abarundi basanzwe. Tutizerana, mugabo gushika isaha nkaje nagiriwe amahirwe, hari abo maze no kubibwira batari bake, mugabo ndizera yuko umwe wese azumva umugambi n'uzoshaka kuwumva azishikira kuri tere kanatsinda murabakira. Ndisiri yuko uwuzokumva wese azoje basi ku mbuga arabe BMBC icikora, kandi azi ko ntazotangara. Biravye ku nama yagizwe uno munsi, hari ivyishenge ntarinze, mugabo nyumvise ingene umuyobozi w'iryo shirahamwe yabisiguye, ndavye n'abakozi bahari ingene buri umwe wese buri kimwe agikurikirana, menga nici wiwe vy'ukuri, menga muri umuryango nyene, kuko nta ukora menga n'umukozi mwese muko mukora menga ni ekipe y'ikintu kimwe muhurizako. Ico conyene kiragarantisa umuntu yo kuvuga ati nkorane n'abantu bafise uwo mwete. Mu migambi yose ya BMBC Group, ariyo Diaspora City Gahahe, Diaspora City Tenga, Diaspora City Miroir 1 na Diaspora City Miroir 2, aho hose abazoba bari mu migambi ya BMBC Group bazobaho neza, kuko bose bafise ingingo n'imigambi ngenderwako. BMBC ikaba yarabiyumviriye ko ibidasanzwe. Muvuze mu ma service mwadusiguriye menshi yo kumva ko n'isuku bizoba rikenewe, mukiyumvira ko bazoba baba mu bwo buraro bategerezwa kurondererwa abazoba bakora ama service atandukanye, niya y'isuku arimo n'aya sécurité y'ubwo yabo bantu bazoba bari mu bigwati. Nibaza ko by'ukuri ari ikintu gihambaye. Ubwa mbere bwo isuku niryo rikuru, hagakurikira umutekano w'umuntu. Ku cerekeye abo batarabitahura, nagisubiyemo ati nabadashobora kumva ngo begere uwo mugambi, begere iyo groupe bayibaze. Kuvuga ko BMBC idakora ntutarashika kuri tere ndimwe, nk'ubu je tuko ndavugana ngaha ndi mu Gahahe, ubiravye ibikorwa birivugira, amasanamu ariko ngaha n'amazu ahari arivugira. Aho badusiguriye ko muri Carama, muri Diaspora City, aho hose ushaka kuvuga ngo nibaza ko ari uburyo bw'umuhato umuntu ataba afise bwo kuvuga ngo akurikirane ibiriko biravugwa. Uwufise umugambi wose wo kubaka, ndazi ntazoreka kuja kuraba iryo shirahamwe kugira mvuga ataco mufashamo, nitaba arico avuga ngo inzu yiwe azoba afise, hari ushobora kuyitura kugira akosore ku buhinga bugezweho par rapport ko yarayubatse yava. Nibaza ko ivyirato vya BMBC biravuga, si ico kurinda gushakisha, kiravuga. Nyuma yo kumva imigabo n'imigambi ishyirahamwe BMBC rifitiye kandi rizokorera abakiriya bayo bazoba mu migambi itandukanye ya BMBC Group, yaciye ashikiriza ati: Nagira ndabashimire cyane kukungene mwampaye iyi interview, hanaserukira n'uwantumye, kuko nabo mwamwizeye, murinze munyizera sika nabo mumwizeye. Nongera ndabashimira mwese muri rusange ku byaranguriwe ngaha byose. Mwamenya yuko ishyirahamwe BMBC ari ishyirahamwe rikora ibitandukanye, ariko kandi mu gisata cy'ubwubatsi BMBC rirabubakira inyubakwa ziramba kandi zizira akanenge, rirabatunganiriza kandi amaplan, rikanabaherahereza ibikorwa byose bijanye no kubaka kugeza ku musozo. Murashaka kubakirwa mu matongo yanyu, haba ku mitumba canke mu bisagara, turabahaye ikaze, imiryango iruguruye muri BMBC. Mukaba mwipfuza kwitura BMBC Group, mushobora kuturondera kuri *257 79 500 227, canke muturondere ku mbuga zose ngurukana bumenyi muciye ku ijambo BMBC. Mwari kumwe na Caritas Nduwimana, turabasezeye. Iyo mwubatse, mwubake neza na BMBC. Bantu mutaritura BMBC Group, muriko murahomba. BMBC Group ni ishyirahamwe rutura ryubaka rigaca rigurisha amazu kuva mu 2012. BMBC Group ririko rirubaka amazu mu gisagara ca Bujumbura, ibigwati vy'amazu meza cane, hafi uburari 1000. Umve tubahonje, BMBC Group iriko yubaka ibigwati vyagutse cane, usangamwo amazu amajana n'amajana. Aho ni muri quartier Miriware ya mbere, Diaspora City, Tenga na Gahahe, n'ayari karaduzwa mu matongo y'abantu. Abakiriya ba BMBC Group hanini n'abadiaspora. BMBC Group ifise amatongo akwije ibisabwa, wiguriye inzu yawe mu nyuma nta zuguruzuguru. BMBC Group ikubakiye inzu, ushobora kuriha cash canke buke buke canke kw'idenira izomara imyaka 40. BMBC Group irubaka inzu igaca ishiramwo vyangombwa vyose, ukinjira umenga utashe muhira. BMBC Group yarazize kuzera inze, umva akabirya kayo, yifitiye n'inganda zihingura ibikoresho bijejwe kubaka ayo mazu. Murashaka kubakisha amazu y'uburaro, amahinguriro, amahoteli, amashure, ibitaro n'izindi? Egere BMBC Group, ifise aba enjeniyere b'inzobere kandi bo ku rwego mpuzamakungu. BMBC Group muzoyimenyera ku mazu yakaka kandi akomeye cane ku biciro vya mbere biri hasi mu Burundi.